Kedamtang Paipai niphai 24 pen 25 arni Pardunron pen Assam Meghalaya ahoi Umlapher along longle ahoi aphuthak alamki kedo adim along kedamtang Paipai niphai 28 arni MLA Rupsing Teron kahumri padodam. Bangso kahumri dan ahut Umlapher BJP asai hem along MLA Rupsing Teron aphan ahoi kedo arat atum pen karcho amei padopon. Bangso ahut MLA Rupsing Teron ahin pen ahoi kedo arat atum keduk kethak kesung keboi aphuthak chingki chethanpon ahut MLA Teron asangho pen kaningjepon ateng ke bangso ahoi along Karbi Anglong arlo kedo madu akhei setame Meghalaya along dodunji pulote dodun tame. Bonta longle abangke nangpidunde lapen Meghalaya along kedo madu akhei setame Karbi Anglong arlo nangdodunji pulote nangdodun tame. Bonta longle abangke chevan longle. Lasi amutpi alam abangke Meghalaya aphan longle echet ta pipon thekthe pusi ningjepon. সেইটো ক্ষেত্ৰত। আৰু মই অথনিয়ে কৈছোঁ, বাহিৰতে কৈছোঁ যে যোনে মানুহে কাৰ্বি আংলঙত মাটি যদি থাকে, যদি মেঘালয় যদি যাব বিচাৰে, যাব পাৰে, কিন্তু মাটি ল'ব নোৱাৰে। সেইটো কৈছোঁ। কোনোবাই যদি মেঘালয়ত থকা এজন ব্যক্তি যদি কাৰ্বি আংলঙত যদি থাকিব বিচাৰে, আহিব পাৰে, কিন্তু মাটি নানিলে ভাল। লৈ নানিলে। এইটোৱে কৈছোঁ। তো মাটি দিব নোৱাৰে, মাটি যাব পাৰে। যদি এই তাত যদি থকা যদি মেঘালয় কথা কৈ থাকে, অশান্তি সৃষ্টি কৰি থাকে, সেইটো আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। সেইটো কাৰণে আপিল কৰিছোঁ, যাতে যেন সেইটো নকৰে। আমি ইয়াতে থাকিম, ইয়াতে আমি বসবাস কৰিম, একেলগে থাকিম, একেলগে মিলামিছা থাকিম, একেলগে আমি অন্যান্য কাম কৰিম, এনেকে আমি যুগে যুগে আমি কাম কৰিবলৈ আমি আহ্বান কৰিছোঁ। সেইটোৱে। Ahoi along monsam kapathirponji aphan Assam Chief Minister aphan than pachinipon. Jongsi ahoi along raikom saikhi pabatponlo pulote kethirthip amonsam dopo puta ningjepon. ৰক্ষা কৰিব নে সুৰক্ষিত ৰাখিবৰ কাৰণে এটা ফ'ৰ্চ লাগে। ফ'ৰ্চ কৰিবলৈ এটা বৰ্তমান ধৰক বৰ্ডাৰ এলেকাত এটা প্ৰটেকশ্যন এটা ফ'ৰ্চ হেৰি নাই, UP হেৰি নাই। সেইকাৰণে মই চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰক জুন 10 তাৰিখ মই মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ যে খাদুৰ নিচিনা থানা লাগিব, উমলাফেৰ নিচিনা পুলিচ আউটপোষ্ট লাগিব, তাৰ ধৰক, লাডাং নিচিনা পুলিচ আউটপোষ্ট, মানে বৰগাঁও নিচিনা লাগিবই। ঠিক এনেকুৱা ধৰণৰ টাপাৰ নিচিনা গোটেই তাত BOP লাগিবই। সেইটো ক্ষেত্ৰত চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰে ৰিটেন বুক দিছে যে আপোনাৰ যিটো সীমান্তৰ ওপৰত আখৰে আখৰে ৰিটেন আমি হেৰি কৰি দিম। ইতিমধ্যে অলৰেডি টেকেন লৈছে, মুঠতে ঘটনা হৈছে বুলিহে, ঘটনাতে মানে ঘটনা হওক নহওক, কিন্তু এটা উমলাফেৰ নিচিনাটো UP এটা হ'ব। সেইটো কাৰণে যদি বৰ্ডাৰ এলেকাত যদি এইবিলাক প্ৰটেকশ্যন যদি ফ'ৰ্চ যদি ৰাখি দিয়ে, তেতিয়া শান্তি আমি আনিব পাৰে, বৰ্ডাৰ সমস্যা সমাধান হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। Halapu Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi kaningjepon ateng ke non amat ladak neli kelangdun lapen kethekponlong ateng ke monsam ahinsi dambomlo. Bonta pini MLA kevang ajoksi Meghalaya arat atum ta nangkechonthu tahai pu. Seta non amat ke thangthelang. Seta non amat nelitum kenangji lake outpost Sabuda along kedo BOP setame upgrade pon nangpo. Lapen Umrutu along kedo BOP setame upgrade nangpo. Lapen rat si neliphan ta nangkepathe apotsi non rat kesung ahut abangke rat alongsi dodun nangpo puta EM Rongpi asangho pen ningjepon. এনেই আমি খবৰ পাইছোঁ, আপুনি এসপ্তাহ ধৰি ইয়াতে এনেকৈ বাহৰ পাতি থাকে আছে, আহি পেলাই মানে ইয়াত কেনেধৰণৰ অনুভূতি? থাকিবই লাগিব, উপায়তো নাই। ৰাইজে মোক যে কৰিছে, ৰাইজে মোক ডাঙৰ কৰিছে, গতিকে ৰাইজৰ লগত মই থাকিবই লাগিব। ৰাইজৰ সুখ দুখ মই Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.